Cześć, tu Dorota. Witajcie na kanale Polish with Dorota. W tej lekcji nauczycie się 5 kolokwialnych synonimów. To będą synonimy słów, których używamy bardzo często. Dlaczego, kiedy, kilka, tak, oczywiście. Co to znaczy, że to będą kolokwialne synonimy tych słów? To znaczy, że to będą słowa, które znaczą to samo, ale których używamy w sytuacjach nieformalnych, nieoficjalnych. A jeśli oglądacie mnie pierwszy raz, to musicie też wiedzieć, że oprócz kanału na YouTubie prowadzę też szkołę języka polskiego online, gdzie możecie uczyć się polskiego z każdego miejsca na świecie z moimi świetnymi nauczycielkami. A po więcej materiałów do nauki języka polskiego, więcej lekcji wideo takich jak ta, zapraszam Was na moją stronę polishwithdorota.pl. Pierwsze słowo to dlaczego. Co to znaczy dlaczego? Po angielsku to znaczy why. A jaki jest kolokwialny, nieformalny synonim tego słowa? To jest czemu. Na przykład, dlaczego mieszkasz w Polsce? Czemu mieszkasz w Polsce? To znaczy kompletnie to samo. Dlaczego jesteś smutny? Czemu jesteś smutny? Dlaczego nie chcesz iść do kina? Czemu nie chcesz iść do kina? Dlaczego i czemu znaczy to samo, ale pamiętajcie, że słowa czemu używamy w sytuacjach nieformalnych, więc kiedy piszecie na przykład e-mail do klienta, to nie piszemy czemu, piszemy dlaczego. Ale uwaga, słowo czemu ma też inne znaczenie. To jest specjalna forma słowa co. Tak, co i czemu znaczy to samo, ale czemu to jest forma struktury gramatycznej, która nazywa się celownik. Nie używamy tego słowa tak bardzo często, ale posłuchajcie przykładów. Czemu się tak przyglądasz? Niczemu. Wiem, dzięki czemu ta zupa jest taka pyszna. To dzięki przyprawom. To znaczy słowo czemu ma 2 znaczenia. To synonim słowa dlaczego albo forma słowa co w celowniku. Nasze drugie słowo to kiedy. Kolokwialny, nieoficjalny synonim tego słowa to jak. Posłuchajcie przykładów. Kiedy będę w Paryżu, to w końcu zobaczę wieżę Eiffla. Jak będę w Paryżu, to w końcu zobaczę wieżę Eiffla. To znaczy to samo. Drugi przykład. Kiedy będziesz już na miejscu, to napisz do mnie. Jak będziesz już na miejscu, to napisz do mnie. Te zdania znaczą to samo, ale zdania ze słowem jak są kolokwialne. Uwaga, nie zawsze jak to synonim słowa kiedy. Używamy jak w strukturach
kiedy to. Czyli używamy tutaj struktury jak to. Tak jak w przykładach. Kiedy będę w Paryżu, to. Jak będę w Paryżu, to. Ale kiedy mamy pytania, to zawsze musimy mieć tam słowo kiedy. Na przykład, kiedy jedziesz do Paryża? Kiedy będziesz na miejscu? Tutaj możemy używać tylko słowa kiedy. Jak nie pasuje, bo jak w pytaniach znaczy how, więc jak jedziesz do Paryża, to znaczy, czy jedziesz do Paryża samochodem, może pociągiem, a może lecisz samolotem. Tutaj uwaga, jak może być używany jako synonim kiedy w zdaniach, w strukturach typu jak to, ale nie w pytaniach. W języku polskim jest dużo podobnych niuansów i są one trudne, jeśli uczysz się sam. Dlatego zapraszam Cię do mojej szkoły języka polskiego online, gdzie świetne nauczycielki nauczą Cię wszystkiego krok po kroku. Nasze trzecie słowo to kilka. Co to znaczy kilka? To znaczy 3, 4, 5. Na przykład mam kilka koleżanek z Polski. To znaczy, że może mam 3 koleżanki z Polski, a może 5 koleżanek z Polski. Kilka to niedużo. Kolokwialny synonim tego słowa to parę. Na przykład mam parę koleżanek z Polski. Inny przykład. Poczekaj kilka minut. Poczekaj parę minut. To znaczy to samo. Poczekaj 3-4 minuty. Czasami słyszałam pytanie. Parę? Ale para to znaczy couple, prawda? Tak. Para to znaczy a couple. Ale parę to znaczy a few. Na przykład 3, 4, 5. Uwaga! Słowo para ma też formę parę. I tutaj to może być trochę dziwne, ale zwykle rozumiemy z kontekstu, czy mówimy o 2 osobach, czy o kilku osobach lub rzeczach. Posłuchajcie przykładów. Znam jedną parę z Kolumbii. Znam parę osób z Kolumbii. Po słowie parę mamy rzeczownik w formie dopełniacza. Parę osób, parę koleżanek. Parę to znaczy kilka i jest to kolokwialny synonim. W oficjalnych sytuacjach mówimy raczej kilka. Czwarte słowo to tak. Znacie już kolokwialny synonim tego słowa? To jest słowo no. Mam cały osobny filmik na temat tego słowa. Link jest tutaj i w opisie filmu, więc jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to zróbcie to koniecznie. A teraz posłuchajcie przykładów. Chcesz lody? Tak, oczywiście. Chcesz lody? No, jasne. Drugi przykład. Masz wszystko? Możemy iść? Tak, mam. Masz wszystko? Możemy iść? No, mam. Proszę, pamiętajcie, żeby w sytuacjach bardziej oficjalnych, nawet w sklepie, nie używać słowa no. To jest naprawdę bardzo nieformalne
słowo. Możecie go używać, ale z bliskimi osobami, z kolegami, z rodziną. Ostatnie słowo na dziś to oczywiście. Oczywiście to znaczy of course. Kolokwialny synonim tego słowa to jasne. Użyłam go w przykładzie ze słowem no. Chcesz lody? Tak, oczywiście. Chcesz lody? No, jasne. Inny przykład? Oczywiście, że lubię podróżować. Jasne, że lubię podróżować. Podsumowanie. W tej lekcji poznaliście 5 kolokwialnych synonimów słów, których używamy bardzo często. Te słowa i ich synonimy to dlaczego, kolokwialnie czemu, kiedy, kolokwialnie jak, ale tylko w zdaniach, nie w pytaniach. Kilka to kolokwialnie parę. Tak to kolokwialnie no. Oczywiście to kolokwialnie jasne. Jeśli podobała Wam się ta lekcja, to zachęcam Was do wsparcia mojego kanału. Możecie to zrobić kupując jeden z moich kursów wideo. Polecam kurs Smalltalk po polsku, dzięki któremu będziecie czuć się swobodnie rozmawiając z Polakami. Link jest w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych lekcjach. Cześć!